Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви 2018-мӗш ҫула шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк тесе йышӑннӑ. Вероника Скворцова министр шучӗпе йывӑр ыйтусене татса панӑ чухне тухтӑрсене пулӑшакан тытӑм йӗркелемелле. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов каланӑ тӑрӑх, ҫынсене пурнӑҫран уйӑракан чирсенчен шыҫӑ амакӗсем виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче шыҫӑпа аптракансен йышӗ 8% таран чакнине кура мар, 2017-мӗш ҫулта кӑна ҫак усал чир-чӗр 4310 ҫын пурнӑҫне сыхланнӑ. Ял-сала таврашне тухса ҫӳрекен тухтӑрсен тивлечӗпе 1117 ҫынна тӗрӗслесе тухнӑ, 13-шӗ чирлӗ пулнине асӑрханӑ. Шыҫӑ амакне асса каясран асӑрхаттарма 2016-мӗш ҫулта хута кайнӑ ҫӗнӗ хирурги тата молекулпа ядерлӑ медицина уйрӑмӗсем пулӑшма тивӗҫ паллах. Пурнӑҫа сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшакан тухтӑрсене вара ҫынсем тимлӗрех пулса вӑхӑтра тӗрӗсленни кирлӗ.